Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence. At tutuloy pa lang ang investigasyon ti PNP Badok, pinili KNP INTPO, iti napasamak nga shooting incident, iti barangay Paltit, Badok, Ilocos Norte, alas 9:30, iti laing rabi, iti agdama, iti white vehicle ng usar, iti nagluwan, iti biktima, at palang mismo iti crime scene. Iti rabi, ket manarimantin na pa ng process, iti agyang, iti Sino to Crime Operatives, para palang kalatoy pasamak do kasano, iti panakambus, iti dua, nga biktima, nga de Erwin Rondal, kini James Fernandez, manipot ti barangay Bulbulala, Pinili, Ilocos Norte. Iti agdama, Idol Lawrence, kita umpay ti imparukat nga detalye, manipod mismo iti PNP Provincial Command, kenti PNP Badok, no kasano iti istorya, iti insidente, kini siya, kasi nakamot mo tayo, dito iket agpapamay na direksyon, iti akal ng highway, iti pinaltukan iti sanpay na big nga suspect. So, maramdaman siguro, babarang adanton, iti update, manipod iti PNP Badok, niti agdama, manremand na pinag-investigar, aseknan iti dahil pinapasama, kapamaltog, iti lang rabi nga nakabuakan, dahil iti taga Badok, Ilocos Norte. Iti sa balik pa nga bangir na tiliw, iti talong delivery boy na iti maysa na deliver iti soft drinks sa Kalpasan dito ainda pa nagtakaw ti duha case iti 1.5 liters na soft drinks iti barangay Balatong iti Sirad Tilawag. Iti natiliw ket agtawan ti 28 driver manipot ti barangay Santiago Sorsogon, Ilocos Norte. Ti agtawan 26 delivery helper manipot ti barangay 9 San Lucas, San Nicolas, Ilocos Norte. Kenti kadwada pa iti agtawan 28 nga delivery helper manipot ti barangay 4 Vera, Ilocos Norte. Kenti agnagan dati biktima Idol Lawrence ket ni Edmond Castle Bumanglag nagtuon dapat apulog ket siyam manipot ti barangay 40 Balatong iti Sirad Tilawag. Segon ti palawag ti biktima nga ni Edmond dagiti talo iti napan nag-deliver dati arak uno ti beer iti mismong ayan na ngem nakita na dati may isa nga lalaki, driver ket na nang bitbit duha nga cases iti 1.5 liters iti soft drinks nagbalor iti 1,400 pesos sinita ti biktima dati panangid karga dati suspect iti delivery truck da ngem dito miten iti panang gisarita dagito nga makisettle da Idol Lawrence na nabulaan ng nga road dati narami da panikarga iti duang case iti 1.5 liters nga soft drinks kim saan manamong dati biktima sa Gabuna ngayon reklamo na iti korpo di pulisya ket nakemeg dati talo nga nagtakaw iti soft drinks sa iti nakamat nga lugar iti agdama Idol Lawrence ket naiturong da mismo iti korpo ti pulisya na dimatang dapay iti medical examination iti hospital asakbay nga nayagda iti korpo ti pulisya ngem datoy biktima Idol Lawrence ket nag-execute iti affidavit of resistance ngayon sana nga interesado pa ay nagpila ti kaso kontra kaya nakamat nga suspect nga dagito ket nagbayad da Idol Lawrence iti 14,000 pesos iti binayadan da Idol Lawrence ti balor lang ang natakaw ket 114 nagpinag na 14 pesos ag time na po na kung pa nagpuntada nagtakaw ko ket talaga nga times dati bueno, agdoble o agtriple natin mo, lugat, nakamo, times 5 sa kita mo, kasi nagtakaw pa, kahit magkanaglo, ngayon iti agyan, iti suspect kita 14,000 pesos amin, iti sinetal dang binayadan, manipod kita yung biktima, ang aking kukuha, nagtakaw nga 2 cases of soft drinks.
Ato sa Pilskit baka diabetic. Correct. Di kaya Dreps. Dito ka ni Jansen. Apo permi nga painuman da kami nukati soft drinks. Ito no, bigat nga ta, Idol Dennis. So, dato ka ta mainumimot nga soft drinks dito abiti Bell Tower. Shout out ka na kita taga Cardom siya, Idol Dennis. Well, naka-reserve dati ko dati Tanduri pagtangtangsit. Iti taga Adams ken taga Lawaga City Adolor. But anyway, iti nagrigat ka mga tita county paunig mo. Talaga, ay wala na. Correct. Na napipipay ito spam. Ito spam gatay mas do ipunig. Nadawatam latang. Spam. Well, kasla sardinas yan. Tagaw ka, tangan na siya at ay kasambadi saad na siya nga careful kasi kita mahilig nga ag 1, 2, 3 kung nagtaktaka amuyo ti agdamak yata naka wifi arig na ket naka CCTV aminen dapo ka dati satellite kita uri adayo ka nga lugar maangot na lugar pas pasamak adot CCTV mobile CCTV cameras anyang nga soli pilugong so nga anyang nga istorya mamuan Idol Lawrence kada kita mahilig nga agi marites. Iti ibang TPNP test na karapatayin Idol Lawrence actual police investigation da iti napasama ka pamaltog iti Badog Ilocos Norte na nakatayin kidua iti nadakamat nga lugar. Damag pelang manipot ti PNP Idol Dennis Anitio Tatak ISN.